Hello friends, Tir Target Khobor channel no lamsao. Tini 20 tarik, 10 mas, 2023 ni norokno goti rina thang tongo bayasong. Norok chajak khe play khaidi, chajakya khe play ta khaidi. Je chajaknai rok norok play khai mano, chajakya rok norok play ta khaidi bayasong. Hinkhe norokno puila chwng thanglainai tabuk Shillong ni je target number norokno rimani, ah jaga no chwng thanglainai. Hinkhe bayasong je norokno video kisa logwi mano, hai phano kaham khe bujiwi naikha hinkhe norok loss wng glak. Tamoni hinkhe video o joto kisu bahai khe thwngnai, bahai khe thwngya, abo joto formula sai rijago. Hinkhe bo jagani boma hai khe kok abo bo sai rijago. Hinkhe bayasong norok no ang tini kaisa phunugwi rinano. Hinkhe chwng miyani goti no kisa nainani thanglainai bayasong. Hinkhe norok chajak kha hinkhe play khaidi, chajakya khe play ta khaidi. Hinkhe norok formula bo kisa follow khaidi, formula follow khaidi kisa, hinkhe se norok success mannai. Hinkhe miyani salo chwng 47 by 77 chwng phaio. Hinkhe aro chwng 47 norokno normal goti o rimani, jotono success wngkha hinwi kha kao je play khainai rok, hinkhe play khaiya rok hinkhe success manliya. Hinkhe chwng second round o bo 4 ending, 14, 18 tarikh o chwng success manjak, hinkhe chwng ekmatro 17 tarikh o kaisa success manliya, 16 tarikh o bo success mankha. Hinkhe bayasong norok agini video nai naidi, hinkhe se success mano maya chwng sai mannai bayasong. Hinkhe chwng aboni swkango chwng thanglainai je khwna 20 tarik, 20 tarik ni chwng thanglainai, 46 by 31 no norokno target khai rimani. Hinkhe ah jaga o chwng success manliya, 46 ni jaga 47 se phai risio. Hinkhe kok kwrwi abo kuno bepar ya bayasong. Hinkhe tabuk chwng thanglainai 26, hinkhe tei 81 o. Hinkhe 26 tei 81 o chwng thangkha hinkhe, tamo khainai tini salo Friday, hinkhe Sukrobar ni salo chwng tamo thwngnai, abono chwng uansuknai hinkhe 15 tarikh o gap, hinkhe obo Sonibar ni bagwi obo Sukrobar. Hinkhe tini salo 26 tei 81 no aboni norok man khaiwi ba value khaiwi norok play khai mano, abo kaisa formula norokni bagwi. Hinkhe norok bo mai khe play khainai norokno kisa khai mano, naidi 26, 26 ni value no norok play khai mano. Norok jodi thwngna muchung kha khe jemon 62, 71, 76, 67, omo hai khe no norok kwbangma norok play khai mano. Jodi chajak kha khe norok play khaidi, chajakya khe play ta khaidi. Tei kaisa hwnkhe 81, 81 ni bo norok value khai thwng mano, je norok ni target mannai abono no norok play khaidi. Hinkhe je last year ang norokno je target number rinai abono norok chajak khe play khaidi, chajakya khe play ta khaidi, ayang khe norokno oro formula khai norok play khai mano. Hinkhe bayasong chwng tabuk thanglainai je Jowai. Hinkhe Jowai ni goti o bo chwng waisa wuisu success mano, hinkhe bayasong norok jodi para rogo, norok para rogo jodi Jowai ni khela jodi play khai tongkha, hinkhe norok ani goti no bo Jowai o play khai mano. Hinkhe ani goti bo Jowai o play khai kha, hinkhe norok success mano hinwi kha kao. Hinkhe aboni bagwi norok Jowai o bo norok play khai mano. Hinkhe norokno ang miyani salo 56 rimani, hinkhe 56 Jowai o second round no success wngkha, hinkhe 30 hinkhe first round no pairikha. Hinkhe bayasong norokno naidi ang 56 maximum norokno target khai rigo 56, actually block, hinkhe hai phano norok tini salo Shillong ni thani o norok 56 play khai mano, tai 30 bo kaisa play khai mano, hinkhe 03 kaisa play khai mano. Hinkhe bayasong norok chajak khe o goti no play khaidi, 03, 30, hinkhe 56, 65. O chaita number norok chajak khe play khaidi, chajakya khe norok play ta khaidi. Hinkhe norok je chajaknai norok play khaidi, je chajakya norok play ta khaidi, please. Hinkhe 56 ani bagwi khwnani salo target wngwi mano, hinkhe 03, sorry, 03 kaisa target wngwi mano, hinkhe norok 03 tei 56 no norok tini salo play khai mano, chajakya khe norok play ta khaidi. Hinkhe tabuk chwng thanglainai haino hai chini main topic o. Chini ni main topic wngkha de tini 20 tarik ni 10 mas 2023 ni norokno rinai tabuk. Puila rinai house, tarpore rinai ending. Hinkhe bayasong tini ni house tei ending wngkha de. Hinkhe norok chajak khe play khaidi, chajakya khe play ni 1 tei 4 ready kha norokno bayasong. Hinkhe ending ni thani 6 tei 4. Hinkhe bayasong ani asa khlaio miya phuru chwng 4 house success wngo, hwnkhe 4 house success wngo, hwnkhe 4 house phainani chances kom. Hai phano 4 ni jagao norok 5 phano play khai mano. Hwnkhe je norokni muchungmani abo play khaidi, kintu 1 le play khaidi, tei 6 ending play khaidi, abo 100% phainani chances tongo, kintu sure hinwi saya norokno, kintu chance tongo, aswkno sanai. Hwnkhe norok chajak khe play khaidi, chajak khe norok play ta khaidi. Hwnkhe tini salo norokno rwi risinai house, house wngkha de 5 tei 4 tei 1. Hwnkhe ending wngkha de 6 tei 4. Hwnkhe bayasong norok oro nugwi mankha na, oro jaga o 5 tei 4 no norok jekono kaisa play khaidi je muchungmani no. Hwnkhe baigo tongkhe success wngnai, baigo khe success wngnai, jodi 1 phaikha hwnkhe jotono success wngnai, 6 ending phaikha jotono success wngnai, 4 ending phaikha hwnkhe jotono success wngnai. Hwnkhe bayasong norokno ang house tei ending rwi rikha, tabuk chwng thanglainai guti o. Hwnkhe bayasong normal guti wngkha de. Normal guti wngkha de tini ni bagwi norokno oro rwi rwano. Guti kisa bangnai hai phano norok success khaina bagwi chesta khaidi. Hwnkhe ang asa khlaio miya phuru chwng success wngkha hwnkhe hai phano norokno guti kom no risinai 56 hwnkhe 30, tarpore 03, tarpore 62, 48 tei 18. Hwnkhe bayasong norokno ang oro rwi rikha. Hwnkhe tei kaisa norok thwngna muchungkhe 81 no kaisa thwi mano. Hwnkhe bayasong norokno aswkno guti risinai. Hwnkhe norok obono chajak khe play khai mano, chajak khe norok play ta khaidi. Hwnkhe norokno je ang samani ni abono bo kisa follow khaidi. Tamo saka norok tei waisa khwnai narwkdi, norok jodi video skip khaikha hwnkhe bujiya phano wngwi mano. Abagwi tei waisa norokno sai bujoknai, norok video skip khaiya khe tabuk nai tongdi. Hwnkhe obono note khainadi, obono norok play khaigadi, abo total satta guti norokno rijak. Hwnkhe tabuk naidi juaini guti. Tini ni salo norok 3ta ni swkang kebo play ta khaidi guti no. 3 o'clock ni porio, 3ta ni porio norok guti no play khaidi. Ar jodi juai o norok jodi play khaina hwnkhe norok o je ang number rimani abono play khaidi. Ar 3ta baji aswk kebo play ta khaidi. Hwnkhe 3ta baji kha hwnkhe juai ni guti je phaimani abono norok formula karwi norok play khaidi. Hwnkhe aboni loge loge norok 5603 tei 3065. O chaita number no add khaiwi norok play khaidi. 100% norok success mano hinwi kha kao. Juaini guti, bayasong juaini guti no norok ta pokdi. Juaini guti no norok formula khaiwi juai. Nari juaini guti no norok formula khai norok 100% norok success mano. Juaini guti no formula bai norok tini sal play khaidi. 100% norok success mano. Hwnkhe bayasong tini bagwi aswkno norok bagwi. Malai next video no hwnkhe khwna chwng norokno bahai khe phaikha abo success ni khwna video norokno sai khwnanai. Juaini guti bahai khe success mankha. Hwnkhe si norok twrwk twrwk khe ani formula no norok bujinai, hwnkhe norok bo formula kari mannai, norok success mannai. Hwnkhe bayasong tini bagwi aswkno malai next video.